nizobonga ngani enkosini ningenalutho bazalwane kodwa sinolutho ngoba sinoJesu lento siphethe iyaphila inamandla ngakho masingaloko sizana sithi hey angiphathanga lutho aphathanga lutho aphathe into engaka hey siphethe ingakangaka basihamba nayo unamandla waphila unale mandla Hallelujah. Uthathe bahlangana. Bazophinda bahlangana. Glory to Jesus. Into enhle ukuthi sahlangana kahle. Ithi masihlukana sangasazani ukuthi omunye ukuphi washona le Natal. My God. Sambonga uNkulunkulu khona phakathi kwethu namhlanje. Mamanzini siyabonga egameni likaJesu. Sihambile ke nomhlobo wami. Sishumayela naleli evangeli. Glory to Jesus. Angisho litholana ngisho nje elilodwa. First Thessalonica chapter 5 verse 18. Irelebo hang tontshohle hobane ke sa modimo a ratang le ka seetsa ho Jesu Kriste. Amen. Sibonge ezintweni zonke. Yile uNkulunkulu ayifunayo ukuthi masimbonge siyabonga ukuthi uhambe nathi usaqala unyaka wangena nathi emigodini wangena nathi emililweni wangena nathi emanzini kodwa azange asishiye kungakho namhlanje sizombonga. Hallelujah. Bazalwane kubalulekile ukubonga. Leboha ho bohlokwa ka tsela makatsana o leboha le ntwenyane fela wa ileboha. Amen. Namhlanje sizothi baba siyabonga impilo sasiphe yona. Hallelujah. Usidinile uNkulunkulu kwase kwabala sithi ebenesa uhambe nathi kwase kwabala. Glory to Jesus. Ngakho sikhona kule ndawo sisonke sizothi baba siyabonga because uyazi ukuthi ubongani. Sasibabonile abantwana beza ngaphambili baphethe izipho abanye bese bangaphathanga lutho. Uhana bekazihambela Nkosi yami anganalutho kodwa bekazoyenza njani? Bekazobonga. Thina sifuna ukubonga mhlazana siphethe something asimele ukuthi siphathe kodwa simbonga njalo uNkulunkulu. Glory to Jesus. Sabonga bazalwane kanjalo ngiyavula ngiyabaleka ngiyasuka kule ndawo. Inkosi yomusayibusise. Hallelujah. Amen. Amen.